Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadagsublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakasritaan ti biyag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biyag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biyag. Dear Manong Nemi, Nembag nga bigat yu amin nga sangapada papagayam. Manipod ito Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio, amasaragan di Barangay 31, Talingaan, Sitio Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At di man nga sumangbay di programa. Dear Manong Nemi, kaya ito iti pagkain niya ni Manong yun, Nemi Ruiz, kumapkablawag iti rembag nga bigat, nga ibag nga oras, nga ibag nga daldaw, kada kami nga sa pada. At pakishare yun iti programa iti papagayan, pakishare, share, kat padaanan yun iti pagkasalitaan ni Alex Kanapauluan. Bastardo! Rogyan tayo, papagayan, iti pagkasalitaan ni Alex, iti pagkasalitaan ng Kanapauluan. Bastardo! Dear Manong Nemi, idaandan nakem ko Manong Nemi sapsapul kon sino ti amak. Tamit laeng ni mamang ti adda Manong ken dududwa kami. Ngagkapkabalay ti may sala nga basit akalapaw Manong. Tamariknak iti panagrigat mi nga gina. Takaslawan ti kabagyan mi Manong Nemi iti aglawlaw mi. Kaskam lasab sa bali kadigitay karuba mi. Ni mama Manong Nemi ket agpapaay akas katulong laeng Manong. Katulong. Mapanaglabam, panagdalus, mapanagluto, pasaray itugot nak Manong. Wano saan, kadibati na, ngagmay may saak. Ngano kasta nga mapanak makiayayam, Manong Nemi, kadagidi padak nga ubing, uyungan dak mo. Ibagbagada mo, be, bastardo, awan amana, be, awan amana. Ha, awan amana, be, awan amana, be. Saan naglatamat nga gununi Manong Nemi, ngem no kasta nga batuan dak meten. Kat masaktanak meten. Bumalasak meten na Manong. Tanang nga ron, saktanak meten. Ang abaling nga, bulbul yan daklata nga bastarduak nga awan ti amak, kem saan ko nasaktan nga physically. Mangalak meten, di ba to? Manong Nemi data, makiidnoburak to meten. No matama anak Manong Nemi, adamat matamaak kadakwada. Gabot adua dagiti matamaak kadakwada. Umaydak tumutin sa langadan ng kamat-kamatin Manong Nemi, dagiti nakanak kadakwada, dagiti nabatok. Adamat dagiti kundahoy nga matiliwdak Manong Nemi ket baot-baoten dak. Ito na sumangpet ni mamang Manong Nemi, makita nanto no anat gapuanan Manong Nemi, dagiti panakibinakal ko. Ken di kapuanan ti panang baot-baot kanyak dagiti naganak dagiti mabatok mapadak ng ubing. Kami kasto lang naman ako. Ano na masama ka?
Ay hapo aya, intugot ka lakuman, saan ko lakuman ngayon batbati. Yung bunakbat gabin kayo ka nga saan ka rumrumar, dito kalataonig ti kalapaw. Uno saan ka, dito lang lawlaw ti kalapaw, kung saan ka mapan makiayayam ka naging ipadang mo ubing. Kasta nga tama ng tinarabid mo, isong kasto ba rin tila nga manak ko. O, pengamin nga kasjeda, mamang. O, nga, handa ka kayat nga kadwa. Uray na kasi siya at nakmat kitlok ko naklata. Uray ko mamatalo, bastardo ka dawan. Amana ko na kanyak, basta taklaki na saksaktan. Batundak, ni magibid na tuwak betul kata ko ada. Kit sigurado nga dot na bato ma, uin. Tagi di na batok na patang obing, di kita nakanak kata ko ada. May takmatit kinamat-kamat sa atak binaot-baot. Imbes ko mamanon na imi nga ni mamang ti mapanagipulong iti kapitan. Ngan digitimet, naganak dagiti na batok, nga patak nga ubing, ti mapanda, mapanagipulong ka dagiti kapitan. Kasla siyaktun ti aking basol manong. Awang pulos ti kakampi mi kininana ni mamang. Dududwa kami. Awang pulos ti mang kanunong ka na kami. Ibagbagada pa di ang agabat kami. Ibagbagada pa di ang pumanong kami iti dayto nga lugar. Tawan ti kabagyan mi. Ti pagpintasan namat kadi manon nemi ket awan ti saysaydan ti kapitan kandi dumapay nga kagawan. Kas kunan ni kapitan. Kas panagawat ko ti deklarasyon ti tunggal may sa kayo ket agmay mesa kontra ado. Anang amin ti kapunan no apay nga makibinakal ni Alex Barok, kanya nga ti kapuna. Sa anak kumamit nga makibindakal, kapitan. So ang sanda nga isod umununa. Masaktanak bitnokan. So nga bumalas sa akon nga bumakal. Nuglukwed na kami, kapitan. Ang baling nga bagbagada nga bastardoak. Ang baling nga bagbagada nga awan ti amak. Basta naklagi dadang dangran. Kahit ko tumasidig ka na kwada, kahit ko makigayem, makiayayam, tawang nga urot kayayam ko. Nga makastamot na ramidan na kanyak. O, matibas basol ko. Adan tumatag sa umanon na yung nga padak nga ubing ng runa ti may sa kanabakal. Kinampuno na kapitan, siya tiyaga na namo. Anawat, di kiti kakadwak, kung saan nga batuin ni Alex. Ngim, handamat nga paanawa. Kit bumalis man ni Alex, so natamaan anak mo ito na. Gapatan na tama anak. Sus, napanang mo ito nagipulong ka ni papangko Kada natin nalamit mo kapsat. Apaman nga nagipulong kang ka, ti anak mo. Sus, sa posisyon na ito saan nga makapuntot, kapitan. Di mo pa ipulos bautin ti anak mo. Dangaran ka din, data nga gabat. Data nga bastardo. Kasano, tinamay amking kuwan. Saan nga makasungbat manong? Taiso na, ti ama ni Buyet manunemi tinang nang tuktok iti ulok nag-atawan dugol na tapno da ko makita ng ebidensya napiyapay lagi dumang naganak tapatong ti pagbautan da ngem ti papang ni Buyet manong tinuktukan na ti ulok nunamin anun to akastoy manunemi ti paspasamak kastan tumat iditag basa akon ti elementarya. Nag-ibirak to, manong nemi, agaw awit, nagipulpulong kini mamang. Api ngamin ngayon, pasin nga takpilang, mamang. Anak, saan ka tagsaw ti kasta? Babayam lang tadig iti mangirumen kang ka. Daig iti mangirumen kang ka, dosain to ni Apo Diyos ida. Inton ka ano nga dosain da. Saan ka di nga siyak ti dos-dosa. Siyak ko matinumbing nga kasyan da, tawang nga urti amak. Dakdakay lang ti adda. Sakmat adda nga may rumen. Napanangamin ni papangko. Api ngamin nga awan ni Suna. Api ngamin nga impas kayo naklat ng awang kadwayo, mama. Pasaramet maapaayaban ni mamangko iti eskwela idi manong. Ta siyempre, papanan na nga jak tumet bumales. Adan tumet di madangrat. Ket no kasta nga
bauten dak manong nemi dagiti naganak kadagiti karoba mino kasta nga bibidnatu kami. Kasta met taramiden dagiti naganak nga kaapak iti unek ti eskwela manong no umayda tagipulong ti nagaanak da. Ket maiprim-principal kamto. Manong nemi jakbet ket di mapapalaw da ta kanunungan da dagiti anak da. Ngem sa sinungot ngamin ti saag nga bungales. Liklikak ban ti gulo, manong naming ang talagang nasadag kanyak ti gulo. Aging ka, manong naming nga di graduara ko ni elementarya, imbagak kini mamang. Diakon kahit nagbasa mamang, anak, dito lang ti kakaiso na nga may patawid ko ka. Ti adal. Ta, ingkarik inibagik anak kong Alex. Paggraduara nga ti high school, sa kanto paggraduarin ti college. Naragsaka tula unayin nga sumina dito'y lubong anak. No makikita to, nga napintas ti bihag mo panawak. Nga makagraduar ka ti college, kalpasan na kat mandang ka ti napintas ka trabaho. No adan ton trabaho, mabaling ko tumeten ti agina na. Ti agsardeng nga agbaling nga katulong, tanda kan tumeten nga pagsanggirak anak. Hangga di akas ta. Bye-bye anak to kadi, into na siya akong tagkapsot, bye-bye anak to kadi, into na dan trabaho, kahit siya kang tumaten di makambo nga magbiag ka niya. Saan kayo itong mabayan, mamang? Utang ko na yung pag-anakim ka na kayo ti amin. Agyam anak, tayo tilikudan, nga awan ti amak, kadadta ka nga inak, nga mangipapay ti dungo, ti may isa nga ina, nga sikapayin talagbaling nga amak. So, nagamiyaman na king kamamang. Isungart nga ko nakanak. Babaam na talaga di mangirumin kang ka. Awan ti sa baling aramidem, na di pakumbaba, liklikam ti gulo. Uri no, saktan da ka babaam na tayo da. Samad nga rin mabaling mamanga. No danugan na, dumanugak mo da. No batuan da, batwak mo di da. Ngem no, aking kang maliklikam, anakit liklikam. Ha? Agbasa ka, wen? Ipasnak mo nagbasa. Sige mang, agananos ka anak ko. Tagananos akmet. Agananos tangang patpada. Dito'y kon manong naming nga namuan no anyat istorya ni mamang no apay nga naganak abalasang kat impas ngay nak nga bastardo. Nagtrabaho ka no idi, manon name di may nga pabrika, kad dito'y na nga namaamo ti amak. Nagkarelasyon da, nagayanayat da, patsen idi ni mamang manon name nga napudnot panagayat na. Agas man tinapudnong panagayat ni mamang ken kuana. Kat masansan idi nga makalipat da. Ti makadakes, idi adda kanun idi saklot ni mamang, kat naamuan ti amak. Nagpukaw ka numaten kaslaso. Aging kakarag ito'y anak. Diyako na mo, no sa dinutayan na. Taapaman ni dita may bagak, nagdadag sa anak. Basta matlatan nagpukaw. Nagikat iti trabaho. Awa maten ti pakatawagak ken kuana. Diyak baten masarakan isuna. Iti pangiaw-awidan na kanyak idi. Nga balay ti antina. Kaya di antina, di da kanumat amuno sa dinutayan na. Anak, diyak na kay ayatan, ti panangipas ngay ko kayong bastardo. Nga mori awan amam, ikarigatak nga nung nanti pagrabagak nga ina, nasakpayan di amam. Pagbasahin ka, anak. Mang, awang ka din di plano pa nga, agasawa, nga mga ati kasukat ti amat. Tapno saan kayo marigatan? At marigatan anak ko na mga halak ti sa bali pa nga pakanag, kuno tarak na. Ni, kata, dati mang tulong ka data, ti alain nyo, saan nga dati sikat imang pakan kang kuana. Ako matgarot anak, agarim kanya kaasta. Dito tagararim kanya, kada kita standby dita. Nga partikero kada sugador.
Mga lalaklat ti pagsakitan ti ulok. Napikumamit no, da agaram kanyak, nga da mabalin na, nga maumit sa masanak. Umanayan tinamisan nga kayatak. Kadawanin ti sabali nga pangibukbukak ti panawin ko. No saan nga siksika. Siksika layang anak. Gabutas sika ti amin ko, Alex. Ina ba nagbasag ti high school kabayatan nga dumakdak kelak bumarito ken bumaro ako nada. Adamat makon ko na nga langak manong nemi. Ta siguro ko na ni mamang nga kaingas ko kano di papang nga nagwapo ken nagwapo akman. No adaman di kiti magsutsutil kanyak nga ka eskwela at nga wawagan nak ti bastardo. Uno awan ama namanong. Adamat lata at di kiti naasadag. Nang runa nga naasadag kanyak di kiti babae. Nga rete ka po naman nung name no apay nga ni Elmer. Nga kang runaan nga mangidadaulo di kiti manglukluko mang sutsutil kanyak. Kasi isumat tadada nga nagguraan na kanyak manong. Tadadya ar-arman na nga ni Betty naasadag kanyak. So nga dali kiti kundawin manong name manipod iti eskwela, panagkaawidan, sa daen dakto ti bungkoy manong name ni Elmer. Basta to! Elmer, mabit lang. Abay, ano yung bagayo? Pinalawlawan dak manong name. Oreda 5. Jaklakit di kabailan ida. No adaman mang darop kanyak. Madiswan nakman mabalas ko ngem. Sigurado nga, dumarop matiri kakaduan. Kawante mo kang basol ko. Tapno, panggapin nyo ti niyaman na magdangaran kanya, Kelmer. Ano ngawan? Dadyan armek. Ni Betty. Apay nga gagawin so na. Saan ko nga gagawin? Sa mesa. Diyan pa mo agaharan. Ubingak pa eh. Isumat tumasidag. Ano ko matibasol ko naman sa api nga di mo adaywan. Ni? Api ko man daywa. Kada o man ba di ka rami doon na. Bilbilinin ka. Makita pa nga kuy-kuyog ka kini Betty. Adada ka sa mapasamag ka. Bulbulwen da ka. Para mitropam. Adaywa miso na. Elmer, saan nga siya tibaging bagam tikas na? Sino kumarod? Ibagam kini Betty. Ibagam kung kuha na nga sa anak ang sasidgan. Tano asidgan nak, tsak mo mabaling ka panawan. Is panawam! No asidgan na ka, panawam miso na. Ope ko mapanawak. Kaya umad basol na. Ni, natagsit ka. Kahit ba? Nagplastarak manong name. Nigit di marum na Elmer, yak ko na siyak di manog bago. Ngam di marup da manong name, di kita adda tilikodak, manong tuog, manog buog, manong name, di bukot ko. Tumakderak tumanin nga bumalis manong name, adda madiswak, ngam adda damat nga siyak di madiswan da. Kaya kasi akon manong name, di adda umay aganawa. Uwahin manong. No idi ubing akbala nga jak agbasbas sakit baki binbin na tuak. Ori di adda ak elementarya kit baki kinkin nabilak. Ti addak manin ti high school manong naimi kit kastimot manin ti mapaspasamak kaniya. Apay, anya di basol ko tapno irurumendak ti gidi padak nga tao. Dati salud-sudak kininanang manong naimi. Nugas ta nga agasan ng tuwo di sugat ken kamuol ko. Agreport kan to iti prinsipalyo. Ibagam nga nagtitinulungan da ka. Uri kastat arabin da mamang siyempre mapayaban duman di kiti nang dangran kanya agkaridan tuwang sa natong ulitan dan tumanin. Man ano ko mangamin anak nagtungpal ka kadakwada. Ano tungpalak? No ibagada nga adaywam, dahil nga Betty, adaywam. Pero mga adaywa, kita umod basol na. Nasiyat ba't iso na, kakaiso ng iso lang ti babae nga, naasidag kanya. Taagayat ka kadira na.
Tsaka mo ang, ay nanak ko. Liklikam kumahan, kiti pasamak nga pakadangram. Liklikam na dyan nga babae, tapno saan ta ka nga dangaran, tibunggoy ni Elmer. Adak idin manunemi ti fourth year high school, idi at dabat bandlaw ko kini mama. Sila, kumut-kutong. Mama, anak, tapi kasat lang ayo. Langaan niya, kumut-kutong ka. Gagangin at anak ko kaputa. Siyempre, madudag iti trabaho. Tadwa matin nga balay iti pagpapaayak. Tada iti sweldo, iti baysa nga balay, sambat gumanay para kadatakit ni. Dumakal ti paggastusam. Agraduar kanton. Agur ornungak para iti panag-college mo, anak. Orisan dakton nga pagbasayan pa iti college. San yung erado ng pinsat di Baguio para lain kanya. Panunutan nyo ba't ati salon at yo? San yung abubuson di salon at yo? San yung ipan-amin para kanya? Ang mga nudakdakis lahat papasama ka na tayo, ken ka. No, bye-bye am ti salon at mo, mama. Nagtultuloy ti kasta nga mapaspasamak manong nemi kini mama. Aging nga ti may sangal da manong nemi ada nang ituldong ken kuana. Inat atibay na nga nagawid dito balay. Dinamag ko napasamak mo, ma? Abi kasi talangam. Dinamag ko manong noon at napasamak. Iti nang itulnog ken kuana. Nana, igamanak ti pa nang itulnog nyo kini mamang ko. Sino kaya ka ni nana? Ay, karuba, tikat pagpakatulungan ni nanang mo, ni mamang mo. Nakita ka ti panagawid na, kat marigatan. Aging ka nga napukaw na ti puot na. Agit, inarayat ko nga pinaypaypayak, pinainom ko. Aging ka nga nagsublin ti puot na. Hindi na magkukengkuanan, pangipanak kengkuanan, no, ospital, no, dito ka no balayo. Kalapaw yun. So nga dito yan, nangitulod at kengkuanan. Nagyaman na kada kayo nana. Alasaki, inakaro din. Pinalutpot ko ti inak, mano. Mamang, anak, banog ko lang na dyan. So akong pagnanagam, numakay na naaklakid din, mayat tumanin. Mang, masapol nga may taray kayo sa ospital. Okay na ito, yaon pagnanagam. Kayak anak, sana ka baybayan na po Diyos. Nakapagturpus ako dito high school manong nemi. Hindi talaga nga saan na kabailan pa ni nanang ni mamang ti amin. Mayat manunusan. Ngam kapilitan manong nemi. Kalmasan ti duangal daw sipod nagturpusa kiti high school. Idi ta. Nagpaarayatak tanapukaw ni mamang ti puot na kit intaray miniti ospital. Dito'y kung nga namuan manong nemi nga nabay gaya mo nga da colon cancer na. Masamad gaya mo nagpacheck up puno nagpapaagas manong nemi ta sayangan na. Ti kwarta nga igatang na ti agas puno pagpaagas na. Dito kanot ornungan na para iti panagbasak to iti college. Ngayon ti makadagas manong nemi hadaman ornong nagpreso ngayon na igastos. Iti pan naka-hospital na, pan nakaagas na, aging kagpakpakadan ti inak. Mama, anak, jaot ka ba ilan? Iti mariknak na ito nga sakit, kabailak ko na, kabailak. Hingkar karigatak, ngayon daw dawat ko iti Diyos nga sabi ko taore matahayag ton basta makapagturpos ka iti college.
Yung natingitak anak na high school lahing tinagpatinggaam. Ngayon sumat din di pa nagpanakukin ka. Diakon ka ba ilan ti lumaban? Iso nagpakatakon kang kanak. Ma, saan yung sauneta? Saan kang nagpakada? Lumaban kayo. Kunak kuma. Ay, ibagayo ka nabayagin na lumablaban kayo. Nabayagin na lumablaban kayo kat numabalin kumano at napalapig sayo kat lumaban kayo ng naawanin, mama. Ang lalaki ka roon, mama. Tuday ito'y man di talaga kapag patinggaan ng timpabulod ti Diyos ka na kayo nga biyag. Mama, iba't pating ka unay-unay. Kinagamanak tayo nga sakripisyum kaniyak. Dumampay saan mo nga maituloy pa eh. Mawatan kayo, mama. Nga't lumabalin lang kumakit kidawak iti Diyos nga mga ramin ti binagro tapos masilpuan pa iti biyagyo. Anak, da ito yan ti pagpatinggan ti amin. Nagsingsingpad ka. Dagi di pa magbagakan ka. Iso kumataramidam. Liklikam ti gulo. Nagpakumbaba ka. Nagsingsingpad ka. Sa mo liplipatan ni Apo Diyos. Nagkita tando. Iti na ito din nga pagkitaan tamarin anak. Kit sabi ko ma. Tagsabat to ti dalan nyo. Iti amam. Ina ko na anak. Mama. Mama. Mamang ko. Ado nga luwa tinagarubos kaniyak manunemi. Luwa ti sakit ken saem, luwa ti ladaang, luwa ti ladingit, luwa ti maysa nga anak nga napukawanan iti ina. Pasan nga o jak pulos pa'y nakita ken ama mo ti bukod ko nga ama. Bustawan ti amak sa ako pala mapukaw ti inak. Ape nga siyak laing ti pakapasamakan ti astoy. Kasano pa itanibiyag ko itatawanan ti inak. Babayan ti tulong ti kiti barangay official manunemi ti kwarta nga ornong ni mamang kat isot ni nayunan da. Tapno laing may mansayag ken maitulin ti bangkay na. Kari kiti abuloy manunemi at dapalayng hindi na sobra, hindi maitabo ng tibangkay ni mama. Awanin ni mama, ag may sakon. Sa anak maten nga makapagbasa. Tanukas ka sa nulaeng, no awan ti makitak, ang pagsapulak, ti kwarta nga da kanyak, may busto lakid di. Tawan sa bali nga pangalaak. Manong nemi, pinadas ko, tinapan nagsumrek, iti trabaho, makamudta ko na. Napanak nagbaling houseboy, manong nemi, ngayong kastaon na ti panangirumen da kanyak. Kasla ayop ti pangibilangan da kanyak manong. Napanak pa yan nakasarak, iti nagbaling hardinero, manong nemi, ngayong kaskas di nga malasak. Tano apik iti adada kiti aksidente nga madadael ko. Nga dyak mat-iran rantamano. Nga dahil tamat ti pambaranda nemi abang dangran pa'y kanyak. Sadak magpapanawin nga dinapaitad kanyak kung ti sweldo. Awamat nga ron ti asidag nga kabagyan. Noon awang pulos ti kabagyan mi nga mabaling ko taklinan. Haging ka nemi. Ngayon kadeng ko. Ti aglugan iti bas nga agpapagatan. Makamuditan no sa dinut pagitungtulan, pagpatinggaan, di pagpletik ko na ka.
Naidanon nak manong nemi ti kwartak dito syudad ti Manila. Wan. Yung awamat ti umawat kanyak, nagtrabaho manong nemi, ket dahito ta nagtungpalan na, nga nagbalinak nga maisa kadagiti palaboy manong nemi, nga maturag latan kadagiti bangketa. E damo manong nemi, ket awam pa'y tinagbaling nga kakadwa. Ngayon di agangay manong nemi, at damateng grupo nga kinapinga. Ngayon di makadakas manong nemi, illegal man ti kiti araramidan da. So nga si Mina, agsipdot, kadadad tumapay manong nemi, nga klase ti kinadakas. So nga pimanawak iti nga grupo. At dadag iti pa nagsulsulok manong nemi, ngagpalpalama, piman, baruak lang aroden. Agtrabaho, kumangam awamat, umawat kanyak, iti ngagtrabaho. Saan nga rod manong nemi, jak maten maurnos, tibagbagik, mangrotay-rotay, akmaten manong. Sa nangarod, awamat sang bayak. Awamat din, nasaya ti panagpuspuso na nga mangala kumakanyak, taorin no, santak nga suswelduan, basta pakanendak, ken ada pagturugak, ada pagdigusak, ada pagsukatak. Naibilang akmaten manong nemi kadagiti walang. Dagiti street children ako na damanong. Dagiti agbibiyag, iti bangketa, agbibiyag ti surok tarangtay, agbibiyag iti sango, dagiti simbaan, kanda tumapay. Kanuan niya't mapaspasamak iti ubingak, iti adak, iti elementarya, ken high school. Kastamat ti mapaspasamak ba't manong. No adadwa kakadwa ko, no talo kakadwa. Siyempre narigat man tagmay-maysa. Adan tumadag sa bali nga grupo manong nemi nga mangpadisi kada kami iti pagyanami nga pagstambayan nga pagpalpalamaan mo ng pagkutkutan mo ng pagkalkalan ti basura. Agbibinakal kam to manong nemi agpipin ng or agbibin na to aglinaban. May balod kam tuman manong nemi ng parwaran na kam tumat manen. Nagpintas kumano, ibaludan na kamlatan, ta libret makan ken pagyanan. Ngam saan kami mat ngagpaot, tabaludan na kam lang, ti may sangal daw ken may sangal rabi, parwaran na kam tumanen. Magbagan na kam tulatan, nga saan kam tunga, sa amin tunong ulitin, tagkikinabi, nagdidin ng ran. Aging kang iti may sa agundaway manong nemi sa anak nga makabaon. Gapos siguro tinalaus manong nemi nga bisbisin kan kapsod ko. Gapos takimutungak manong. Takasano nga jak kumutong. Jak baka turturog saan nga naimas sa tigiti taon nga ipaunag ko kasampay kompleto. Ulapsak tag sa manong nemi ni Danum. Narigat pa iti pangalan ti inuman nga Danum. Iti bangketa nga nagturugak manong nemi sa anak ko nga makatakder. Gabotada, digiti aglako iti bangketa, padisyendak. Gabotada makatakder, guyodan daklatan nga ipakdi manong nemi ti suli. Patay na yata yan. Wala na. Takbo natin sa ospital. Sino gagastos yan? Bahala na dyan. Para kung mamatay na, di tatapon natin sa sa ilog. Kung punadan to mga kumano. Ngayon sana ka napukawan tinamnama. Kastin pasagapsap idi mamang kanyak manong nemi nga sangko sa anak ngumabit ka ni Apo Diyos. Diyos ko, italag ko ka na kayo ti amin ko. Kahit kuman tinumakder. Nga mawanan ti pigsak. Nguda ito yan ti pakatayak. Umay ko darunan ni mamang nusa din naman ti ayan. Alain tak ngaro din Diyos ko. Nga madamay sa nga takyag manong nemi nga nang bagkat kanya. Dedalangin tinaudi nga napuutak manong. Ada nangakop kanya.
Ket no anya tinaramid na nga si Maruno no sa sinuman da ito. Jakon mo manong. No anyat nang ilugaran na kanya. No sa dinno tinangitarosan na kanya. Isulangin ti panakamok. Edita makapuot ako. Adakit ospital manon nemi. Nakaswero ak. Awan ti nakabantay kanya. Nga madakapadak nga pasyente, iti asideg ko, iti daita nga kwarto. Ay, nakapuutan. Nadanag ko na iti asideg ko. Urayem, dahil nang isarek nga dito ospital. Adala na panan na. Ilocano ka? Owen. Gusto dyan ko na, dyan ang isarek nga to. Ilocano nga tisuna. Imbili na kanya, ano makapuot ka. Ibagakang ka nga, orayam suna. Sinot, nang isarek kanya dito ospital. Natanaga na tayong lalaki, ng kwapo. Alangan at adamabalin na. Arnel tinagan na. Arnel. Sige. Thank you. Thank you, manang. Manong nemi mariknak tibisin ko. Edita, agsublin, tinangisarek kanyak ti ospital. Kumusta kan? Hanat naga mo. Awan pa naalamin nga pakakitaan di identity mo. So kadi mga amot naga mo. Alex, sir? Alex, anong pilyodo? Guzman. De Guzman, uno Guzman lang. Guzman. Taga-anong ka? Ibagak manong nemi na sa dinutayan ti probinsya. Ano tapasama ka ka? Apakas diyay. Gabuti pa nag-bisit ko. Kapata, awan ti mayat nga. Mga alakan niya, tapno, agtrabaho ko mga oresan na kang sweldohan, basta na pagpanganak kan pagturugan. Abay kami, pimano ka di probinsyayo, ngayon may dito eh. Natayan ni mamang ko. O mati sa bali nga pagkamahang sa dyan. Kas dito eh. Sa dyan, awan ti bangayat na mangawat kanya. Ngori bagak nga, warisan na kasweldohan basta lagi di mga anak ka maturo ka. Tsaka mo, onyat at kanya, kapay nga, ditak kayat. Nakaroon na lang arutin, dada ako dito eh. Pinagbalinak mo tin palpalama. Palaboy. Adadang nga awanan ti mangayat kanya, ti kastiyo galangag. Adaman digit nakikapangak nga sindikato ng imakayak. Nagikatak na dyak kayat nagramit ti makada. Ti dakis. Nagusta, awanan ti pagkawangam. Awanan ti mga alakay ka. Awanin, sir. Sige, alistom ti paimbag. Kung kaya, datan ti kanim. Nagorderak. Itinaimas ka kanim. Tapno, alisto nga pasublin ti pigsa. Nagpakontak manong nemi almost makalawas dito ospital. Takayat manong nemi ni Sir Arnel nga dito yak nga mangpasubli itinanay nga napintas nga sa lunat ko. Pasari adamat bakit manong nemi nga sumublat nga may magbantay kanya. Katulong ta kano. Nabaknang manong nemi ni Sir Arnel Gabota negosyante isuna. Balo kanumat tinisuna manong. Kaya nakit anak na agbasbasa da iti college. Duwada ka no.
Manong Nemi, may isa nga babae, kan may isa nga lalaki. Ide-error na kon ti hospital, Manong Nemi, inyawid nak dito balayda. Inyamamunak, Manong Nemi, kadikiti tuwang anak na. Nga inaunaak nga mitisuda. Buwan. Isuda, Dayan, kastamatan kaniya. Roger, Manong Nemi. Dito ko nga namuan, Manong Nemi, nga cancer timpatay ti inada. Idadada ka nung palang elementarya. Saan ka nung nga nag-asawa pa ni mamang ni Papangda, takaslata ka nung orayan ka sapsapulan na. Anong Nemi? Naganak nga rod iti balayda. Kasta, tumultulong ka na kiti katulong. Aging ka ako nakanyak ni Sir Arnel. Ito daw may nga pa naglulukat ti klase. Nagbasa ka no. Sir, tito ko nam. Tito? Igamanak, tito. O gayam. Di mo kaya tagsubli di probinsyayo? O, ang tinas ka nasublyak sa jet ito. Di mo kaya't mapansarong karan tanam dati mamang mo? Kabayatan mo pa klasem. Kabayatan mo nga sa anak nga busy iti negosyo. No kaya't mo, pasyata sa jay. Kaya't yung lagi dito, ang takilo na yung pagkimanak. Takinapod no na, kaya't kumatasarong karan ti tanem din ni mama. Tap na rikasta. Kata, mapanang ko sa rongkaran kan, may pakamukang ko na nasi atin di kasasad ko. Kapag tatakas keng ka, nga nasi atin pa nagpuspuso na sir, tito, mga halakan niya, kan nagkaringa ang pabasa kanya. Nagbiyagang nga rod, Manong Nemi, manipod iti Manila, ging ka iti probinsya nga nagkapuwak, na kayo nakakandimak kila. Nagtaros kami nga dagos, Manong Nemi, ti Campo Santo, kahit gaputan na kumutan ti krus, di mamang manong. Dinarusak, timultulong met ni Tito Arnel. Dito iti tanam ni di mamang ko, sir, Tito. Anot na gana? Ni mama? Baita. Nelia. Nel Guzman. Dati apilyado na? Itintad na kang ka-apilyado? Uwan, sir. Uwan, tito. Haan na nga, haan ngayon restro, nasa sino ti amam? Tsaka manamo, tito. Ngayon ti apilyado ni mamang, kada apilyado, may mesa. Saan nang ipasurot ti apilyado ti amam, iti apilyado? Saan na ta? Dito nga ti ususarik kanagan, Alex Guzman, nga ni mamang ko, Nelia. Ano na ganti, amam? Tsaka mo tito kapata, dinamat imbaga. Ada ka diladawan ni mamang mukeng ka? Ada tito, ada ti wallet ko. Impakitak ba nung name tiladawan ni mamang? Idi, napintas pa lang ti bagina, sakbay nga imres. Idi third year high school ba nung? Dito ni. So, amam ka diso na, tito? Alex, sika, tisikog,
ni Nelia. Kahit mo sa utit, siyak ti Amam Alex. Ano yan? Sikat ti amak? Siyak. Siyak ti Amam. Pakawarin na. Anak ka dito istorya ni mamang mo keng ka, may panggap kada kami. No kasano ka nga, timaod, no sensino ka. No kasano ka nga, ada iti tiyan na. Nagkatrabahuan na kano iti may isang pabrika. Nga edi maamuan na nga, amasikog ka nun ni mamang. Nagpukaw ka lumatin ng lasok. Sanga po nun ita. Ingkarik idi kini mamang mo, nga saan ko pabayaan. Ngayon, na-disgrasya. Na-amnesia. Kanya, nagyanak idi balay ni Antik. Ipagadak yan kuha ng agsubliak di probinsya mi. Yung di pa nagawid ko. Iso di pa naka-amnesia. Dagit naganak yung kakapsat ko, iti nagyanak. Iti agsublinte, panakalagip ko at kinatawag. Sinapol ko ni mamang mo. Nga mawambatin. Saan batin nga gububara, iti pabrika. Awambatin di pagkaskasaran na. Sigun kan ko na. Ada ka no, gayam na katrabahuan na nga simurutan na. Iti tayo nga probinsya. Saan nga probinsya, damamang dito eh. No, dikit di gayam na. Ngam imuno na nga natay di gayam na ngimisuna. Dito nang kimbas ngay. Dito ay kadi makilaga na graduara iti high school. Ngay sumaten di pupusay ni mama. Anak, dito, papa ko na. Papa. Naging narakop kami manong. Isumudlagayam. Nga di makita ka. Nga idurun-durun di kita aglaklako di bangketa. Nga slaw na nyaman at aramid ang daking ka. Nasyanak kang ka. Sinubranan ka. Inala ka. Intaray ka ito ospital. Gayam katsik at isapsapulik nga inaunang anak ko. Alex, pakawanin na karagit ng kurkurangan kang ka. Pakawanin na Nelia. Saan ka nga pinanawan, saan ka pinaypayan. Ngam kas di siguro tinay planeta nga gasa. Papa, si papakawanan ka na kayo. Si papakawanan ni mama ka na kayo. Nagaman na nagsabat ang tinahalan ta. Taday ta din na o di nga bilin kanyak ni mama. Ken panangi daw dawat na sabi ko ba't agsabat tinahalan ta, papa. Manong nemi, dahil nga taapaseten timbilang ko, kakararagsakan na paset tibiyag ko. Nagsipot tarita, iti panakam-amukon. Nga din ang isalakan ang tulong kanya, kaya sumagkayam, tipud nung ama. Ama, manong nemi, nga nang sulnit, kadagiti ado nagkurangan na kanyat. Kad naasadag siyempre, dagiti dua, nga kakabsat ko iti ama, dadayan, kastamatan manong nemi, kani Miles. Nagdaedak nga rod, manong nemi ti sidong, da papa, kandi rekabsat ko, kat imununa siyempre nga nagraduar, at iti kakabsat ko ti ama, iti kolehyo. Sasyak ba't ti simarunong nga nagraduar. Idaad ng trabaho, manong nemi, dimtang matan ti babae, nga na magpitik ti pusok, nga iso da ito ni Mildred. Nadanon ko ni Mildred, iti kumpanya nga nasimre ka nagtrabaho. Imuno na nga nag-aasawa, dagiti kakapsat ko iti ama, sa siyak ti simarunong ken naudi manong.
Gat kaputa duwa nga babae manong nemi dagiti kaabsat ko ti ama, iti agkasawa dan nadandamatan ti bukudan nga balay. Isu kata kami, siyak ni Mildred kan dagiti talong anak mi. Iti kadandan na ni Papa Arnel. Uwan manong. Siya da kami kang runan nga kadandan na kan ni Papa kadadda nga mga aywan kadagiti apu ko na kaniyak manong nemi. Ama pa namat sa sarungkaran, dagiti duwa nga kabsat ko ken ti pamilyada. Dahito nga rod ti pagkasarita ak manong nemi kadagyaman naklaunay ti anus mo nga nangurnos kan nangibasa. Kalpasan nga inak-insent kang kati ti Italian na katsabi ko ma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti bihag kadagiti padak kanib nga kanagbuya, more power to your program manong, and God bless. Tuwing hardagyaman nga pagaya mo, Alex. Thank you, Alex. Edeng ka pa nang iburay dito pagkasalita. Thank you, met kadagitay naggadangag kan naggabuya.